Jadi ya teman-teman, kita harus pakai ini dulu ya. Tapi kita ambil airnya dulu ya. Dan kita taruh airnya sini aja supaya ya ini bisa. Aku mau bukain ininya, susah banget. Udah kebuka. Ini ada warnanya, warna-warni. Dan kita cat itunya. Selanjutnya aku mau warna oranye. Bisa nggak? Bisa. Ini bisa warna oranye. Dan kita ngaduk sama tangan. Gini ada sedikit-sedikit. Sedikit, tapi bisa pakai satu tangan atau dua tangan. Bisa ambil kok. Ambil ini terus dan lagi mau pakai tisu ya. Oke, kita belum jadiin, harusnya main terus kayak gini supaya nggak sticky ya. Aku mau warna-warni ya guys, jadinya aku ambil satu-satu aja ya. Bentar. Kita masukkan flame aktivatornya dikit aja ya. Udah segini. Dan kita ngaduk pakai tangan aja, nggak usah pakai itu, supaya slime-nya enggak lengket sama tangan. Sampai nggak ada airnya, ngadukin pakai tangan aja ya, sampai dia merata kayak keras-keras gitu, dan sampai dia jadi ini jadi deh. Dan aku pengen aduk lagi supaya dia ngelengket. Harus ngaduk yang cepat ya guys, supaya ini enggak lengket dan enggak gagal gitu kan. Aku udah tahu main slime jadinya. Aku bisa. Ini stretch ya guys. Aku pengen warnanya warna-warni ya. Keluarin dulu dari boxnya. Aku mau warna-warni ya guys. Kita masukkan di sini dulu warna. Aku mau ambil airnya dulu, terus begini. Terus aku pengen warna ini. Nah, harus yang banyak berwarna makanannya. Ini kan cat air bisa yang banyak. Jadinya warna pink. Dan kita taruh sini sebentar dulu ya guys.
kayak warna ungu ya guys. Kayak ungu mainnya. Aduh, sampai dia warnanya itu. Dan kita taruh sini, tambah lagi warnanya, soalnya nanti jadi rainbow color gitu. Dan kita masuk lagi ke cetak itunya, dan kita masukkan warna kuning. Warna apa ya? Jadi kuning, kayak kuning pink gitu. Lagi. Oke, dan kita ngadukin pakai tangan. Lagi pakai tangan sampai merata. Ini bagus banget warnanya guys, kayak warna gold gitu. Dan kita campurkan sama warna, jangan campurin dulu ya slime nya, bentar. Bentar lagi. Ini dan kita ini, kita ambil warna hijau ini, hijau. Salah, cari biru ya. Ini biru. Ini salah warna ya guys. Nggak bisa warna biru ya guys, jadinya ini rusak warna biru, jadinya warna oranye aja ya, oranye yang bagus. Aku suka warna oranye karena lucu. Ting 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 ting. Ini kayak warna hijau atau apa, warna oranye. Jadinya warna hijau tuh nggak apa. Tinggal satu lagi deh warnanya. Ke warna apa ya? Satu warna yang bagus aja. Warna
taruh aja di sini coklat supaya ada coklat banyak gitu ya. Coklat warna coklat ya, ini bukan warna hitam ya. Maaf ada suara kayak es krim ada jualan. Enggak. Ini kasih warna biru aja deh, biru tua. Aku mau kasih gini-giniin aja supaya jadi bagus kayak gitu kan. Jadi kayak gini bagus pada bagus. Udah, ini kayaknya nggak bagus. Jadi warna apa ya ini? Si itu aja. Ini bukan stiker karena kan ini harus diginiin kalau stiker ya. Dan kita masukkan. Dan kita taruh di sini. Dan taruh ya supaya dia warna-warni. Videonya. Gini. Dan gini deh. Dan kita main ya. Wow, bagus ya.